La nuit promène être belle, car voici qu'au fond du ciel apparaît la lune rousse. Saisie d'une sainte frousse, tout comme un immortel, croit voir le diable à ses trousses. Belle et volage et vulgaire, et vous page pervers, prévenez de ma part. Que ce soir nous sommes attendus. Voici mon message. Cauchemar, fantôme et squelette, laissez flotter vos idées noires près de la mare aux oubliettes, tenue du suaire obligatoire. Lucioles, feu follet, et feu faune et farfalet, effraie mes grands carnassiers. Une muse un peu dodue me dit d'un air entendu, comme je lui fais remarquer deux, trois pendus attablés qui sont venus sans cravate. Je vous fais remarquer, elle me lance un œil hagard et vomit sans crier gare quelques vipères écarlates. Le vampire ébloui par de lubriques vestales et géris insatiables, chevauchant des valkyries, infernales appétits de frénésie bacchanale qui charme nos âmes envahies par la paix. Satyre, joufflu, bouc émissaire, gargouilles émues, fières gorgones, laissez ma couronne aux sorcières et mes chimères à la licorne. Soudain les arbres frissonnent, car je suis fait en personne, fait une courte apparition. L'air tellement accablé qu'on lui donnerait volontiers le bon Dieu sans confession. Il ne laissait malicieux courir le bout de sa queue devant ses yeux maléfiques. Elle se dressait d'un bond dans un concert de jurons, disant d'un ton pathétique que les damnés obscènes, cyniques et corrompus fassent grief de leur peine à ceux qu'ils ont élus, car devant tant de problèmes et de malentendus, les dieux et les diables en sont venus à douter d'eux-mêmes. À douter d'eux-mêmes. Au dédain suprême. Déjà le ciel blanchit, esprit, je vous remercie de m'avoir, de nous avoir si bien reçus. Cochez lugubre et bossu, déposez-moi au manoir et lâchez ce crucifix. Décrochez-moi ces gousses d'ail qui déshonorent mon portail et me cherchez sans retard l'ami qui soigne et guérit la folie qui m'accompagne et qui jamais ne m'a trahi. Champagne.